Taavalu inooriaatsimut pissutsinullu ilisimasalik tusaamasaasorlu Chris MacDonald ulluni makkunani Nuummi peqqinnartunik inooriaaseqarnissaq pillugu oqalugiaqattaarpoq. Unnuk mannalu Nuup timersortarfissuani nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit oqalugiassaaq. Aqagulu Sisimiuni Taseralimmi nalunaaqutaq arfineq-marlunniit oqalugiassalluni. Inooriaatsimut pissutsinullu ilisimasalik tusaamasaasoq tassa Nuummiippoq, maannakkut suleqaterpullu Nathan Kreutzmann pisussaq pillugu malinnaavoq. Naatat, massakkut susoqarpami taava? Ja, tassa Siiva, maani massakkut Nuup timersortarfiani imatut inuit amerlagisassaanngillat takkut, imatut maani takusinnaavarput tassa suleqataasut maani takkussimapput, aamma suli matu ammannginnami, taava kingusinnerusukkut inuit isaanissaat tassa takorloorsinnaavarput. Siullermilli inuit peqqinnissaminnik qanoq pingaartitsitiginersut ilanngutassiami takusaqarfigeqqaalaarallartigu.